Ka pu nangmah hi kum zeizat na si hrawng tiang dah Lai phung hin na rak um? Kum 40 tiang ka si hnu ah Lai phung kan um. Lai phung nan um lio hin aho ho hi dah nan rak biak Lai phung nan um lio te nan zumh ning? Lai phung kan rak um lio kan zumh ning cu Pathian bia hi a rak um rih lo le Lai phung kan zumh ning cu nuncang hmunhnak a um timi hi kan zumhnak cem si le cu kan nu le kan pa nih bawlsannak si ei ding zong zeihmanh um lo le kan zawt paoh ah hin khuavang a neitu sinah mang ih le khuavang kha zu te put i zu va dah i maka khuavang kha sinah khuavang nih a cawhmi paoh kha a cawhmi cu khua thla kawh pakhat cun cung um chiat cun vawlei nan hmun nih a tuah cun nan lo nih a tuah timi kha an kan cawh le mah kha cawhmi zulh khan an kan bawl an kan san le bawlsannak tel lo cun fale kha damnak hmuh khawh lo dingah rel a si ko. Cucaah cun bawlsan rumro kha rian ah i neih a zawmi paoh nih liting mang ih sinah ka si. Liting mi nih saikuk te he lim ting le saikuk ai thui. Cucun mang ih nih an mang i an manhmi paoh kha a zawmi hrangah ve damnak kawlnak ah cucu thala timi an kan cawhmi paoh khan khakha i bawl le le i san a si. Le cu i bawl i sannak cu a dammi an um, a thimi kan um. Le cuticun damnak taktak cu a si kho lo. I hlan lio ahcun an zumh ning cu khuachia zumh si kaw nuncang hmunhnak kan thih hnu ah hin a um. Bawite kan bawi le kei paw kan hrinmi vialte nih khua kan i kalpi la le sala nu nih rak kan don la, mi zapi nih an kan don la le a thimi paohpaoh nih mah cu khuantlang ah kan dongh hna la timi hi a um. I cu khuantlang danghnak ding a fiannak hnga ding mi cu ka nu nih hin tikor dur bantuk a ummi cucu a tuah le khakha pakua tuah le mah cu a hrom khin thli na thih le bukbau ah a thlai. Ka nu mai hi zeihrang mah mai hi na tuah ka thih dik thlak ding ah ti ziah hi ti hin pakua thengtheng hi si ti ka hal tikah kan chunthahmi vialte kha pakua tling. Cucaah cun mah hi pakua hi ka thih tikah vaireu nan rawn la le mah cu vaireu cun ka lu cungah nan chiah la le mah kha khawntlang kai kai pi la tiah a rak ka ti. Ka pu vaireu timi cu zei Kawmreu. Kawmreu ti. Oh.